sandok ngoluwon gugdona marsagale boan sinondang tuna holomi asa margogo muse bahen maahu parhiteanmu pasu-pasu mabar mai ale Tuhanku patu pamaau ban pasu-pasu tudongan sude ulana dengan tuhalak sude songon binaina tuhon ingot urupi luhut nagale gabe parholong maho bahen maahu parhiteanmu pasu-pasu mabar mai ale Tuhanku
Shalom, salam Eksatetek buat para saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Atas nama Teamwork Paint Page program Eksatetek Peduli Gereja HKBP, kami mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya buat saudara-saudara yang telah mendukung dan berdonasi untuk pembangunan gereja kita HKBP Pacurnauli, Resort Parsikaman, Distrik 2 Selindung. Kiranya Tuhan Yesus memberkati saudara-saudari dimanapun berada. Dan melalui kesempatan yang berbahagia ini, kami juga senantiasa mengajak para saudara-saudari donatur yang telah mendukung program Eksatetek Peduli Gereja HKBP untuk senantiasa mendukung program selanjutnya, karena masih banyak gereja-gereja yang masih membutuhkan bantuan dan dukungan kita agar saudara-saudari kita bisa beribadah di rumah Tuhan, di gereja yang lebih layak. Untuk itu atas nama program Eksatetek Peduli Gereja HKBP, Today's di tanah laut nam awang-awangi ibanado haposaki.
Selamat Natal madihita saluhutna. Oma partikian nami na parpudi maragenda di huriaot tuhat tama na pasauton akal na dinggan isudi hita mulia tema neng masuk mahita atu acara huria shalom huria ni tuhata adorak sotapakka parmenggota jumulo mata pasahat ngulutta hola tuadopan di debata marhite tangyang nahohom martangyang mahita. Amin. Atong tapuji jala tapasang amat tuhata merede mahita buku eden nomor 587 ayat 2. Marhite-hite guarni di bata ama do guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do guarni ton di perbadia na tumopa langit do tanoon amin akadiboto hamudo na makoron ha bengeton ni roha do pangunjunan di ha porsa muna ala ikona dong do ulaon naung sundinggan di ha bengeton ni asa tungtang situ jala halak si sadok kamu akan nasohurangan manangaha martua dona poso na mangulau si songoni didapot tuan na diharoronai haleluya. Martang yang mahita ali di bata aman na di banua gijang puji-pujian na sangapod dot hamulateon husab bahami tuho marningo silehom muna belgi tuhami jolma na di pardangolanon iman na umuji Kristus na sinurum siam banua gijang ala ni hami gabina dangol do ibana jalan na pugus pola tubuh ibana di bara Bethlehem asmamor hami seajari jala tugu-tugu hami marhite-hite todim asalam huida hami godang ni holong di roham
na pinapatar mi anak mi. Amen. Pati di debata di minggu ta sadarion ima patik parjulo dohot lapatanna. Patik parjulo ahu do jaho badebatam ninna debatata dang jadi merakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni oddo. Ikon biar rohatta jalo molong jalo pos mida debata asa mida nasana adong. Atong rak mangidogugo mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulaw na hobar tupati mi. Amen. Mari dita. Tepoti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugu na suatu dosan. Para siroha mida hami nadangolon narodo hami tujolom mandopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahat dohami tubu daladang haporsion di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibilsian akka dalammu nama saya godang do pangalasan nami di patikmu ala ingok mahami ali Tuhan alani
dengan ni basam doho asiniroham seunang paingot-ingot akka dosa ni haposan nami doho pangalasian nami saya paingot mahami hobartu asiniroham doho dengan ni basam ala ni goarmu ali Tuhan Yesus berpamuati marham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu asa di dosa. Aida ngadong imbar nii asa luhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Layak kadagabe pitor di bahen di basa-basa marhite sian asini rohana. Hinalhon ni pandobusion na marhite-hite Kristus Yesusi na pinajongjong ni debata. Bayan habangsa parasian marhite-hite haporsion ni mudarna hasangapon mali debata na digijang. Amen. Redeta. Hata di debata turpuk epistel di minggu sian Yesaya pasal 61 ayat 10 1 pasal 62 ayat 3 tajahama merkasorin merasi rohasi itu doahu di bagasan Jahoba berlopuluk dotodiku di bagasan debataku ainunga di solukut tuahu akka uluh hatuaon baju hati goran dihosot tuahu songo panguli namar bulang-bulang namang aradoti hama limon jala songon oroan naung hinohosan Ai songon tano na maduhon suan-suanan jala songon porlak na pasimbur tubuh boni na sinaburhon tu si ikon songonido patubuhon ni Jahoba hati goran dohot puji-pujian diadopan di sandor aka-aka parbegu alani Sion dang tarbainau sip
jalani Jerusalem dangolo ahu pepasan paima besar hati goranna songo sodang ni mata ni ari jala hatonna songo sulu-sulu namar si gorgor. Jadi dauni angka bakso parbegu ma hati goranmu, jala salut akar raja hamliaunmu, jala ikon marwarhon goar nai baru ho, si pabau ni pamangan di Jahoba. Jadi gebi tupal hamuliau maho di tangan di Jahoba, jala tupal harajau di tangan di debatam, ima sahana, mertua do akan natu mangion hatan di bata, jala mupiopsa, amin. Meredita. Tidak koma porsia tai songon na tidak koni dongata sa porsia di sadok portibion rap mahita madok au porsia di bata Jahoba ido ama pergugun na tutudus na tumopa langit dotan au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jahoba na sadai ima tinubun di si Maria na gabi-gabi seton di Porbadia andorak suabuan ida tuhata na tumawon na bernit di panghuman ni silatus na matarpajil lo ibana di hao pinasila na tuat tu bana toru nung ditanom na mulak na manaik tu surgo laun tu amanai pargugol tu dosa di sima ibana mangumi hak na mangudo na mati au porsea diton di Porbadia jaladok sada huria na badia huria hatopan di hala Kristen akan na badia dok dia sandi dosa dok dia hatai na mandok ula mangulus sugut lagi di hala nang mate dok mungkin sudah amin. Tikting HKBP Serang, Resort Serang. Minggu tanggal 27 Desember tahun 2020. Naso hujahami sian joloon tajahama di rohat tabe. Naparjolo. Goar ni minggu. Minggu dong ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Topik. Holan debatado si pujion. Atau pujian hanya bagi Tuhan. Acara paborhaton pensiun situa
di Minggu Sedarion tanggal 27 Desember tahun 2020, patupaon ni huriat tado acara paborhaton pensiun sian hasituaon. Ima amata situa Jabuhit Sibohoro. Inang Boru Limbong, sektor 15 Rau. Acarai dipatupa di permingguan Arian pukul 10 sada wib di lantai 2. Jalalaos patupaon tado papungu pelean marhite amplop sikat taman jalang nasida hombar tu masa pensiuni. Dung sidung permingguan patupaon tado acara ramatama di lantai sada ni garejaon. Ima parhalado dohot keluarga. 2 halak utusan sian ganup sektor, 10 halak sian sektor pakobasion nasida, dohot 2 halak utusan ni kategorial. Ama, perempuan, naposo, remaja, dohot guru sekolah minggu. Sai tuhatama nama masu huriana, dohot aka naposona. Maka tindakon haporseaon, manang menyaksikan iman. Di permingguan Sadarion tanggal 27 Desember 2020 di Patupa Huriata acara maka tindakon haporseaon manang menyaksikan iman tu 2 halak naposo boru. Verifikasi parhepengon HKBP Resort Serang di hari Senin tanggal 28 Desember tahun 2020 di Patupa HKBP Distrik 21 Banten do verifikasi parhepengon ni huriata HKBP Resort Serang maringanan di kantor di Garejaon mulai pukul 10 wib pinangido maharadion ni sekretaris bendahara resort uluan ni huria HKBP Maranata Cilegon MPA Manang Bendahara HKBP Serang dohot MPA Manang Bendahara HKBP Maranata laho mandohoti verifikasi pemeriksaan manang audit perhepengon ni huria di hari Selasa tanggal 20 Desember tahun 2020 di Patupado pemeriksaan manang audit perhepengon ni huriata maringanan di kantor ni Garejaon mulai pukul 10 wib. Parpunguan ujung tahun tanggal 21 Desember tahun 2020. Di hari Kamis tanggal 31 Desember tahun 2020, parpunguan ujung tahun 2020. Marpungu dohita songona somal di Garejaon, laho patupa partangyangan ujung tahun, marhite na mematuhi protokol kesehatan, ibadah HKBP Maranata masuk pukul 10.30 wib. Jala ibadah HKBP Serang pukul 10 sia 30 wib. Di Parpungoni Begiotama Berif manang barita pangulaon dohot statistik. Songoni laporan keuangan. Pertangyangan tahun baru keluarga pukul 00 wib tanggal 1 Januari tahun 2020 sada. Laho makamuliaton pandonganion di debata manipat nasa tahun bolonon dohot mandalani tahun baru 2020 sada sude ruas nihuria asa patupahon pertangyangan tahun baru keluarga di Bagas Tabe masuk pukul 00 wib. Acara si Pakiota adongdo di Parade Huria. Tahun baru sada Januari tahun 2020 sada. Di hari Jumat tanggal sada Januari tahun 2020 sada ima parpunguan tahun naim baru. Marpungu dohita di Bagas Garejaon laho mandok mauliate di Pandonganion di debata manipat nasa tahun bolonon huhut pasaton diri dinama muhai pardalanan ningoluta di bagasan tahun naim barui
ruas na tamba. Mamuka minggon, gabe ruas ni Huriama. Keluarga Rifando Harin Ria Purba. Inatai Elprina Boru Situmorang. Pindah siang gereja Metodis Indonesia Manang GMI Immanuel. Sibolga Resort Sibolga Distrik 10. Alamat Sektor Tolu Pandeglang. Keluarga Nathan Bonik Sihaloho. Inatai Eva Natalidia Boru Sinuhaji. Dohot Sahalak Dakdanak David Yanata Sihaloho. Pindah sian HKBP Maranatha Cilegon Resort Serang Distrik 21 Banten. Alamat Sektor 10 Tolu Pakupatan. Keluarga Sintua Washington Simbolon. Inatai Anitma Boru Sianturi. Dohot Tolu Halak Dakdanak. Esther FM Simbolon. Indah ML Simbolon. Martua F Simbolon. Pindah sian HKBP Citra Raya Resort Citra Raya Distrik 21 Banten. Alamat Sektor 10 Tolu Pakupatan. Ruas Parguru. Keluarga Ismail Simanjuntak. Inatai Tiur Maida Boru Sitohang. Dohot Sahalak Dakdanak. Jonathan Kristi Simanjuntak. Pindah sian Gereja Betel Indonesia Manang GBI Jemaat Sisoma. Alamat Perumahan Kiara Rahayu Blok C Sada nomor 20 Tolu Sektor 10 Pitu Pipitan. Anggiat ma dipasu-pasu tuhata persaurta doot nasida. Gabelas niroha di Huriaon. Tikting naing berbagas. Tikting paduahon. Naing menjalo pasu-pasu perbagason ma anak dohot boru ni Huriata. Pangoli. Frans Petrus Sitanggang. Anak ni Amata J Sitanggang. Tubuh ni Inata S Boru Malau. Alamat Sektor Onom Legok. Ruas ni HKBP Serang Resort Serang. Dohot Orwana. Ade Melina Boru Siringoringo. Boru ni Amata J Siringoringo. Tubuh ni Inata M Boru Limbong. Alamat Hutan Namora Pangururan Samosir. Ruas ni HKBP Rianinate Resort Pangururan. Pamasu-masuon di perbagason di Patupa di hari Senin tanggal 20 Desember 2020 masuk jam 10 WIB di HKBP Rianinate Resort Pangururan. Saya dipatulus Tuhan tama sakap nasida di Nalaho Marbagasi. Parhepengon ni Huria boima tajahabe di tikting nasahat tuhita. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur. Tuhan Yesus memberkati. Songonima tikting pakobasion dohot parhepengon di bagasan mingguon. Sai dipasu-pasu Tuhan tamai bahen sangap di guarna. Jala makorkoni uli dohot las niroha di Huriana. Amin. Terpuji Tuhan doh bukede nomor pituras loplo nomor sada dohot namangihut. Laos tapasama pelian sada A sada B dohot 2 tujolo.
Dameni debata na sumurung sian salut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan debata tupuk jamita di minggu tas darion. Ima netap surat di buku Pesalmen 140 lalu ayat 114. Haleluya, pinuji ma Jehova, puji ma Jehova hamu ale akasian banua gijang, puji hamu ibana di aka banua gijang, puji ibana sude hamu ale aka surusuanna, puji ibana sude hamu ale aka paranganna, puji ibana ho ale mata nyari dohot bulan, puji ibana sude hamu ale bintang akana marsinodangi. Puji ibana hamu ale aka langit di langitan dohot hamu ale aek akana di atas di langit. Ikon pujona sida maguari Jehova ai madokko di bana jadi tartopama nasida. Jalaibana pahot akan nasida rodi sa leleng-lelengna. Dibahendo sada aturan jaladang halau sasa. Puji ma Jehova hamu ale aka sian tanoon. Aka binatang di laut rodi sude akalung. Ho ale api dohot abolas rodi timus. Haba-haba na pasauton hatanei. Hamu ale aka dolok dohot sude aka robean. Hamu ale hau aka nama parbue rodi sude hau ares. Ho ale binatang dohot sude paha-pahanan. Aka gulomit rodi aka pidong na marhabong. Hamu ale aka raja ni tanoon dohot sude aka bangso. Hamu ale aka pangarajai rodi sude aka panguhum ni tanoon. Hamu ale akka dodoli dohot namar baju pe. Hamu ale akka na tua-tua rap dohot akka na bajar. Ikon pujon na sida magwari Jehova ay sasada guarnaido na tibul. Di atasi hamulion naido tanoon dohot akka langit. Jala ibana patibulu sada taduk di bangsonai. Bahen puji-pujian di sude akan sana di akka anak Israel bangso hasol hotonai haleluya ido sahatna salam omma minggu parpudi sahali na tajalo di bagasan tahun 2020-on. Jalalau sadarion adong sada nama ci arga laos paborhaton situat tahita memasuki masa purna bakti. Anido di minggu parpudion jalota mahatan debata idok nakini asa mamuji debata. Sude nasa natinopani debata ikon mamuji debata. Marsoba tu debata. Ya guari nakini sad banua gijang hajak kajang bintang bulan satu tanoon satu laut. Sude di guari sada saluhut ikon mamuji marsoba tu debata. Asa adong balancing, asa adong perimbangan, unang magijak hani debata, dakola debata si sobaon. Sibolis pe si sobaon do. Unang magijak hani debata, hola ni bana penguasa tunggal perion. Alani sibolis pe ikut pujion, ikut sobaon do. Ima didok amata
Sanders Lavey, seorang imigran dari Rusia. Tahun 1960 dia berimigrasi pindah warga negara dari Rusia ke Amerika. Saat di Amerika dibentuk imana ma komunitasna, dibentuk imana ma akka pardonganonna, alama lo di bana, jago ibana, dibentuk ma akka bintang film akade, ibain ma film-film na jago berbentuk-bentuk horor. Dunggodang komunitas non, ipajong-jong imana ma punguanna, jabu, sopo, gedung nabalga, nama guarni garejana, gareja setan. Itu mutu mana ma sada buku namar sobat tu simbolis, pasuman-suman ma idokon mai bibel pasobaun simbolis. Ibetu imana ma sada tim mambayan komuni, ibayan ma guarna black mass, manang perjamuan untuk iblis. Na sarupa menyerupai songa maruna badia. Dipuka ma marhite-hite tangyang na parsoban tu simbolis ilanggatan idabuhon ma salib idege-dege ma salipi ipis-pis ma mudar di binatang idege-dege ma salib ihina ma Yesus jale sobba ma simbolis. Jala gereja setan berkembang mulai tahun 60 dari Amerika ke Eropa ke Asia. Dalam tahun 2000 sahat ma tu Indonesia. Oleh Departemen Agama Menteri Bimas Kristen melalui Bimas Kristen Protestan Indonesia melarang ajaran ima gereja setan tidak diperbolehkan beredar di Indonesia. Apakah benar? Secara undang-undang, secara hukum memang dilarang, tidak bisa. Tapi tohodoso? Oh tidak. Sampai hari ini ada aliran gereja setan Indonesia. Mereka bercokol dari hotel ke hotel. Maka hati-hati kamang kainang. Muadong kana kota mandok hamin yang bimbingan ni hati-hati. Apakah toho di mana mengikuti gereja yang benar? Alaidok nasida tanpa memuji Tuhan kita bisa jago. Tanpa memuji debata boy doh kita pejabat, boy penguasa, boy mamora, boy kaya, apapun kita minta dunia ini akan berikan kepada kita. Maka tidak perlu menyembah Tuhan. Atong molusong ini adong do huaso di simbolis ilu debata adong. Ketika Yesus dicoba iblis di sebuah gunung, Iblis berkata kepada Yesus, semua ini akan kuserahkan kepadamu. Iblis memperlihatkan semua kemegahan dunia ini kepada Yesus. Semua ini akan saya berikan kepadamu, kata iblis pada Yesus, jika kamu mau menyembah kepada aku, kata iblis. Tapi Tuhan mengatakan, iblis, nyah dari sini. Hanya Tuhan Allah dialah harus kamu sembah. Unang salah hita. Molo-olo hita marsoba tu sibulis. Adong huaso simbolis mangalin aka huaso tu aka jolmai. Atong molusongan ini husukun mahita maing, husukun mahamu narayon maing. Molusongan apa? Hamu pe alanya hal benar di batas sobahamu. Ido sobahamu Tuhan do sobahamu mang simbolis. Map sobatu si do hamu na ron maing. Map sobatu di batas do hamu. Ido dangi kita map sobatu di batas do yakin do dusi sudah naroon map sobatu debata. Ale ahalasan munda mano batu debata. Bahasang simbolis. Alasan muna. Alani do mana tita. Ya do di sana penerbangan. Pajono-jono mah hudulan ni ama dua halak di pesawat terbangun. Roh pramugari tawarkan makanan tu samunna. Oh, dang diawin na, bahasa puasa au. Bau tarohon tu sada naik. Yalang, dongan dang puasa. Dongan na so puasa oni sukun ma dongan na. Ai ugamomu, ai si ugamo ni halaka do ugamom na daong. Itong bahasa puasa ho, ugamomu. Agamaku ima pengikut gereja setan. Misimu puasa, hami puasa do hami. Sada sasaran tujuan nami laho menghancurkan pertama-tama gereja dunia. Nasa napa satu Yesus ikut kami hancurkan.
Alani mapuasa dohami. Baik kamu mah gari pengikut setan mapuasa lau manegai akan apa saya. Buah mahita. Gari simbolis memang dakya simbolis tetap lembur. Iba na mau tahu di simbolisi Arya do borngin mangalulu si polgahona ina di surat doku besi. Suku-suku nak kini buasa mapsoba tu dewata hamu dan mapsoba simbolis. Iko jelas. Adong opat alasata. Kenapa kita harus menyembah kepada Tuhan bukan menyembah iblis? Ada empat hal inilah yang tidak dapat dilakukan oleh iblis. Pertama, isedo sitop pasaluhud. Siapakah pencipta segalanya dan siapakah pemilik segalanya? Takasdoi bukan simbolis. Pencipta segala dan pemilik segalanya ima debata. Umat dan stop simbolis. Alani debata do na punahita, debata do na punah saluhud dari bano manupa akan adongon. Umat na subuh simbolis. Paduahon. Bahasa kita marsoba tu debata dan marsoba simbolis. Siapakah yang memelihara seluruh ciptaan ini? Siapakah yang menjaga seluruh alam jagat ini? Isedo. Debatado na marbuduhon salud. Debatado na menjaga salud. Peredaran bintang menurut ilmu astrologi, menurut ilmu perbintangan dan ngadong tali ni pertibion. Songonido gravitasi obain, gravitasi do keseimbangan obain. Molo sanga moru gravitasi na maputara do pertibion. Ise mengatur hoin. Ise mengatur asa unang gabe masito bomon matanyar bintang bulu plan. Ise mengatur ima debata. Tuhan melihara segalanya. Itu dah Tuhan yang melihara, bukan iblis. Kita dah mau ikan laut. Ate amang nanang pensiun, kita dah mang ikan laut dengi. Taalang ikan laut. Heado hita lau mangalian mangan ikan lauti asa dong sipanganon na. Lebih pemang buat itu hita kan? Oke, lebih pemang buat itu akal nalayani. Dakya ilian mangan ni. Ise mangalian mangan ni. Ise mabunuh ni. Debata, bukan iblis. Alasan ketiga, paling spesifik, isedo palu honjol masan dosa. Jelas takas do kami ise palu ahon jol masan dosa. Unang dok bede bata, iguar na isedo. Yesus Kristus. Ini adalah kekhususan spesifik, spesial. Na palu ahon jol masan dosa. Yesus Kristus. Molis ahlon na. Gabi ada mamban jolma madabu tu bagasan dosa. Satu-satunya oknum yang dapat melepaskan pembebas juru selamat manusia, membebaskan sian dosa ima Yesus Kristus. Odak taruh simbolison. Nah terakhir dia naparpudi. Isedo na berkuasa pamasuk konjolma tu surga. Isedo berkuasa. Guari hamujo, iseno. Multajah di Matius 20 ayat 18 idok, kepadaku telah diserahkan segala kuasa di sorga dan di bumi. Penguasa tunggal. Yesus berkata, telah dia memegang kuasa tunggal antara sorga dan dunia. Yohanes 14:6 dok, akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada pun seorang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Dia hanya jalan. Yohanes 14 ayat 1 sampai 3. Jahamu. Ayo dok pedisi. Gudang do, torop do ingan bono gijang. Dungi lau maau mangari ingan Tuhamu. Jadung saya non huparade Roma musi au mangalapamu asa hubuk kamu. Di dia ingan aku disihi tarap. Tebonei. Hanya Yesus yang berkuasa membawa manusia sampai ke surga. 4 alasan inilah kita menyembah Tuhan, bukan menyembah iblis. Tujuan hidup manusia dan hipertibion. Tujuan hidup manusia adalah ke surga.
Tuhan menyediakan sorga bukan untuk tempat manusia. Tidak. Tuhan menyediakan sorga untuk tempat manusia, dan neraka itu bukan tempat manusia. Ya, Tuhan menyediakan neraka bukan tempat manusia. Sekali lagi saya ulangi, Tuhan menyediakan neraka bukan untuk tempat manusia, tapi itu tempat iblis. Tuhan hanya menyediakan tempat untuk manusia adalah sorga. Itu harus jelas kita buat. Ikut takas tabutui. Di parede bata narokoi dan ingani jolmai. Di parede bata narokoi ingani sibolis doi. Alai surga do di parede bata ingana ni jolma. Mula dong pe jolma masuk tu naroko. Naso all di porsia tu Yesus. Itu dah. Naso porsia tu Yesus ima na masuk tu naroko. Alani sadarion. Tuamu amanami keluarga Siboro. Sada nama ce arga panugun-ugun debata tuhamu sahat ula adong mandok tuau songonon molo so pensiun namang dang sahat dula tohonon nei inna tuau sahat do ale modung pensiun sahatian baniku tong do nang so pensiun sahat do diula tohon nei ale molo dung pensiun lam sahatian ma diulah Tuhan ni. Amang Siboro tengok kamu maham ya kena poson. Asa sahatami tong songong hamu. Bedu dah. Dong aku padita pe godang no so sahat udah sahat na pensiun di mana godang do. Dong amu situ ape godang do naso sahat ulah tonai. Alani i takas. Olat ni dia do pemahaman muna taringok tutohonan ni. Semua pekerjaan dunia ini adalah sangat berharga di mata Tuhan. Apapun pekerjaan kita yang baik itu adalah sangat berharga di mata Tuhan. Tapi harus ingat bahwa tugas yang paling mulia adalah pekerjaan penginjilan Tuhan. Firman Tuhan. Baik kita mulai suruh Presiden Rupanisa Sahala diangkat menjadi tangan kanan menjadi menteri. Sederhana kan? Itu pasti deh. Itu presiden penguasa dunia. Ini penguasa sorga. Pabakito kita gabe na posona. Ibadah si Paulus, kami adalah teman sekerja Allah. 1 Korintus 3:9. Tajahai. Dongan saulun dibata do hita. Ditugas tak akamang akahita partohonon ikon takas do tatusi umarga do lauton sude jala umulia di sana kulon nasing dahulu nak ini semua sangat berharga mata Tuhan. Tapi kita lebih berharga. Kenapa? Tugas kita adalah membimbing umat manusia supaya masuk ke sorga. Itu tugas kita. Madugunogu debat dolma dohita asa porsia tu Yesus Kristus asa masuk tu surga. Tugas tak manugunogu hala asa tu surga. Ima tugasnya paralado mangda. Alani ikon takaso tusi dang dos au dohot akan asing nei. Molo marsobur tua upani, molo marsobur akasat ado istilahna parmahan do pinahan, molo minum tua perupani aka na pinahanna, ale anggo parmahanna dang gabe dohot marsobur tua. Ima istilahna kan parmahan domba dohot gembala. Kalau dombanya cemplung ke lumpur, tapi gembalanya tidak akan bisa masuk cemplung ke lumpur, tidak. Ani hami song parhalado, tinate pedoko ni dang doso do tahu. Tuhan telah mengkhususkan kami. Tuhan telah memilih kami dan kami itu dikhususkan dan sangat penting bagi pelayanan. Tuhan mengangkat kami menjadi kawannya sekerja. Melihatnya madi inang berlibong, dang boy maluay nang pakubasoni siyan hamuakay na nami akaparhalado. Dang boy maluay ay ngahulala hami ay olodo hami akaparlupa nido. Jadi akay natama paingoton ido. Hami parlupa akay natama na paradehon. Alani ido macelas do roha amang Siboro molodong pahupu haduan ya songon di toba
ngamarupak garejaon. Dari bahan panitia pembangunan. HP bapak nak upung nahian di Sipor Hangir na jolo. Di bahan ma surat tu Jakarta panitia. Di bahan ma pendiri gerejaon okam mana jolo onin na. HP anak kona pahuponon dang HKPB ngap adong de batu GKP tu dia. Ali adong gua upung na isi ter satai do laki manupah le membangun gerejaon di Toba. Di tabu do amang. Bodung do adong gua riba. Wah upuku do di san situa. Alani ikon asing do pahupun situa do pahupun naso situa. Itu dah. Ikon asing doi. Ikon asing do pahupu ni padita do pahupu naso padita. Bagari beo tadahamu do beo. Asing do beo ni padita do beo naso padita. Adong do song ni beo ni padita. Roha tu paiti. Ulung roh mana? Salam na beon. Isi masalah sero salam. Puji Tuhan ina. Ala nu ngajabi padita beo ni mandok salam. Naing dohonon na mamuji de batahita aham na ubalga si halsonota bodo pehita mangelewati tahun 2020. Akamang mapaso-pas no balga tapuji Tuhan tai. Boy hita mangulu. Alani tapiara ma totong ma tagabur-gaburi las nirohata. Taida manwaeng godang ngijol manwaeng nasobe nasopopti umbe. Ngamao sa hudokon. On saya dotong hudokon ni. Di sini bukan nama saya gereja di Amerika, adong sada gereja na met-met. Ibuka ma gereja on, taida di video, masuk ma paitan sa story, lau mabuka gereja on, HP sudah gereja nga kosong, dang adong nang sada pe penghunina. Sudah nga mate iben COVID. Mate sudah iben COVID. Jalaholan gabar na may pabeni si di bangkui iberengi. Ngiri, memang met do gereja mu kira otik do ruasna. Ali sudah ruasna dang adong be isi. Nunga sudah mati ben COVID. Ane mau lihat ma, ta pelihara ma las nirhata. Ta pelihara ma aka si olopol penota ima pas perdebata. Ai dia do ibu tohamu uleleng lokot di pama di rohata. Kesedihan do manang las niroha. Dia do leleng. Dia leleng lokot taingot kesedihan do manang sukacita. Uleleng do arsaate sian lasni puasa. Hea do dong sa pelawak on di gedung double go. Iba di mana malawakna. Sudah sa gedungon mekel sudah. Lawak non. Dung saya sip sudah, ulaku mesti lawak non dengan lawak yang sama pada halihon. Saya ada mekel piganai. Nak ini segedung mekel, dung pada halihon iban lawak ni gay buha. Muruma saparopat. Na mekel. Dung so muse iban muse lawak non dengan lawak yang sama patul halihon. Mekel ma saparopat nama. Dungi ban muse paupat halihon dengan lawak yang sama. Ujungna dangadong bena mekel. Dungi do imana ma. Songoni mangul julmon. Kesedihan selalu dipelihara, tetapi sukacita begitu cepatnya berlalu. Puji debata. Hak nama muji debata iku adong si lasni roha. Jadi amang kita on pesude tapuji ma debata las marwata ala boy hita satu ujung tahun non manjol bahasa debata ala ni tu hita sude tapiara ma las niroha mula anon sano kita mekelebe mahita dia ma akelta maulate Tuhan boy hai mangulu satu ujung ni tahun non maulate Tuhan boy sahat huula tohonoku ina amang subuh mado inang non dohot keluarga atong tuata masuk sudah sudi martang yang mahita maulate ma Tuhan nunga tutu iloko dihami sada la senirohan na balgas itu hupuji hami ho
Ala di pasahatong ulunami, mamul sami ragam nyakka hamaolon, sahit bolon poptibon, malua kami tuan di gom-gom ho. Paso-paso mahuriam, paso-paso ado parhaladom, paso-paso na posom, asa margogo to tong lau pasauton hatam. Song nima amanami, na posom, situasi bordo keluarga sadarion, naing memasuki masa purna bakti, atong ho memasuki masa pensiun pargogoi leon hahi paso dohot gajang ni umur gogo na sida do sida kapino parna maros ni roha anang sahat di ulan sia tonai atong mau lihat dengan bahasa paso-paso riam paso-paso manang bangso negara nami leon hadame na sonang padao hagut turon asa mardame hami sonang hami mamuji pangasapon gami mau lihat mariti di Yesus Kristus nami amin. Noeng marede mahita sa nomor 706 mamuka sa naisada uhut maita pasahaton peliata dalata laho pabuhaton situata memasuki masa pensiun marede mahita. Saha mahita tu acara pawarhaton
Situa Jabuhit Siboro inang berulibong laho mamongoti masa pensiun di HKBP Serang Resort Serang alani ditiki maredden non sian nomor 15 isada Roma amak situa Siboro inang tujulon maredden maita. Hamudongan sahuria nuaing jongjong di tonga-tongata ima amata situa Jabuhit Siboro dot inang nunga digohi tiki pangulaw nasida di huriata alanita mado pasatota hamoleateon ni rohata tutuhata namadongani jala namarguguyhon uhut napatauhon nasida salilingon mangulahon ha par haladoni. Jala hupasat hami ma mauliate ni roha tu hamu amang situa nami situa Jabuhit Siboro dot keluarga nang makalujahon jala makarasoton mangulahon ulaon di huriata alani paborhatom mahamunuaing laho pensiun hamu amang situa Jabuhit Siboro hobar tu aturan dohot peraturan ni HKBP nunga diguhi hamu pajawon nasahat tu hamu marhobas di huriai nama dok mauliati do huriaon tutu hatta na patauhon hamu marhobas hobar tu tohonan nasahat tu hamu nunga diguhi hamu pangoleh muna marhite pakobasion tohonan situa di pasahat hamu do na pinangilu ni hata ni tu hatta nama dok sahat ula tohonammi natamado ha mulete honoton ni huriata siala pangulo muna nasalilengon di tuhatta anggiat parbueni na ni hubasa muna nasalilengon di jono ni tuhatta gabe pelian na huccus jalamabuan pasu-pasu tuha gagadani na porsia dohot hato togu ni haporsiaon diakka na hinobasa muna maratang yang mahita. Ale di bata nami nagok asi dohot holong ni roha rodo hami tuado pamu laho pasahaton hamuliatian ni roha nami siala pangurupiomu di naposomon di parho makubasi di huriam nunga sahat diula-ulaon hasituaon na pinasahatmi saya bahin maramos parbueni pakobasion nasida di ruas ni huriam tuhanguluan saliling-lilingna nang naposompe saya lam ramoti manasida dung mamuka pensiun sian pakobasion na songon situa molo tung di jalo pensiun sian hasituaon saya ramoti jala patuguma pos ni rohana sida tuho palas marohana sida toktong pahipas ma pamatangna lahomadai hinauli nitiki pensiun hobar tu lo moni roham tugu-tugu jala ramoti manasida diakka ari-ari ni hatuonna asa toktong manaili tuho asian hodo harron ni hadamion las dohot sonang ni roha di bagasan tod di Purbadia. Pasu-pasu manang keluarga dohot sisolhot nasida. Asara mangulupon jala makamulatihon pasu-pasu na jinalo nasida sianho.
Akup ni marpamua ti maroham dinasa hagaleon dohot hahurangan na dinasa pangulaw dohot pakobosyon na nasa laon. Sisay may ala ni holong ni roham. Pinuji maho Tuhan Yesus Kristus rodi sa leleng nileleng na. Amen. Majaha SK pensiun. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Surat ketetapan pensiun nomor 135 strip H titik 1 strip R titik 1 strip D titik 21 titik B strip 12 strip 2020. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Serang Distrik 21 Banten berkedudukan di Serang, mengingat memperhatikan 1. Aturan Peraturan HKBP 2002 tentang masa bakti pelayanan Situa seluruh jajaran HKBP. Yang kedua, seluruh pelayan tak bisa memperoleh hak pensiun dari pelayanan pada usia 65 tahun. Menimbang 1. Ketiga tugas panggilan gereja atau bersekutu, bersaksi dan melayani. 2. Berakhirnya masa kepelayanan Situa. Memutuskan menetapkan nama Situa Jabuhit Siboro, tanggal lahir 25 Desember 1955. Masa pelayanan tanggal 16 Agustus 2009 sampai dengan tanggal 27 Desember 2020. Jemaat Sektor 15 Rau, HKBP Serang Resort Serang. Alamat Komplek Rau Barat, RT 01 RW 02 Rau Serang. Menerima purna pelayanan di HKBP Serang Resort Serang pada hari ini, minggu setelah kelahiran Tuhan Yesus, tanggal 27 Desember 2020. Biarlah seluruh pelayanannya di HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten menjadi kemuliaan bagi Tuhan dan menjadi berkat bagi jemaatnya. Ingatlah akan pemimpin-pemimpin kamu yang telah menyampaikan firman Allah kepadamu. Perhatikanlah air hidup dan contohlah iman mereka. Ibrani 13 ayat 7. Ditetapkan di Serang Minggu 27 Desember 2020. Pendeta HKBP Resort Serang, Pendeta Romulus Siahan STH. Atong masih jalangan mahita. Aliamang situa nami, situa Jabuhit Siboro, mardongan pos niroha di debata ama, dohot anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di porbadia, hupa borhat hami mahamu, laho pensiun, sian hasituau. Di pasu-pasu, Tuhatta Yesus Raja ni huriaima pakkobosyomuna nasa lelengon. Jala diramoti mahamu diakka ari-ari ni ngulumuna. Jala diparrohai hamu madai hinauli ni tikki pensiun. Diakka ari-ari si dala namuna depe tu tikki naroon rap dohot inang. Amin.
Jadi udutnya carata nomor 5 adong opat perjulu medok kata utusan sian ruas las duri ti manon utusan sian perhaladu napatuluhon pasahaton cendramata sian huria napaupaton sian pensiun dot keluarga. Jadi pinasahap madok kata sian utusan ni ruas ni huriata. Sektor Rau. Maju Mamang, maju. Salam. Parjolo sahali mulai ate madia mata di bata di nama Leona Ipason di Parming Kota di Bagasan Tikion. Nahu hormati kami amang pendita resort dohot sude aka amang pendita namar tugas di huriat tahun. Nahu hormati kami sude parhala duni huriata. Nahu haholongi kami sekaligus hu hormati kami amang pendita amang situa J Siboro inang baru Lipong. Melihat tema tutu di ulau tahu di Bagas Sadarion di naung tolhas di ulahamu tohonan hasit tahun naung ni jalamuna jala di ulah kamu selama salelengon kami sian ruas secara khusus ruas sektor 15 Rau madok mau lihat godang situ tuma di Pakobasi Muna di pelayanan Muna di Huriata terlebih di sektor 15 Rau raga suka duka na nialama Muna selama madalaton hasil tuau ni alai panggilan nami aka duka nai lupa hok kamu amangate gumenang suka nai ingot tamuna jala tangyang nami dihas pensiunan dinang pensiu kamu amang sian hasil tuau ni posdo rohanami tetap do mangulah kamu hulala di jalan di Tuhan do di membimbing aka ruas terlalu masuk ruas ni sektor tak alana di umur pe termasuk yang dituakan do amang di sektor tak. Jadi pasorohan nami margogo jala di tetap di pas Tuhan amang di masa pensiun jala mengido maaf molotung adong aka kesan-kesan nahumurang pajalon nami pamereng nami di mengadopi hamu situa nami. Jadi sahalinai mulai atema hupasat kami sudi aka loja munai nama dalaton hasitua ni di balas Tuhan mai marlibat gada mangaleon hai pason doh di sudi keluarga. Mulai atema nah hurang sikop Tuhan dama napasikopon horas. Namangihut madok kata san utusan paparlado penasa matu amata situa MP Siobing Komunis Pijolo.
Salam. Horas marita saluna. Na hormati kami, na parasangapi kami, sudi amang padida do keluarga, suang songinang di dong aku parhalado do keluarga, tarlemubi ma dihamu amanami, inanami, suang songinang napos sabulung saluhuna. Di bagas sadarion, madok molati hita tutuhata, ala sahalak sian dongan nami perhaladu, boi menelsaihon manang songonedok ni jamitai nak kaning saha ula tohonami. Jadi nung kamar dalab be acarai doh denggan. Molati ma di tuhata, molati ma di hamu salhuna naung manupahi marhite pelean nakaning tu jolo di pasu-pasu tu hatta mai gawe boi mabayan las rohani keluarga situa Jesiboro dohot inang baru libong sanare itu amang Jesiboro mulai do aka hatani perpuisi bukan pertemuan yang kutangisi tapi perpisahanlah yang kutangisi. Jadi perpisahan on mau dihampar halaru boido dohonon sedih alai boido dohonon bergembira ala boi amang sahatu na pensiun na paduahon dang pola alani lilingna alana dihita arong kena 27 tahun songon nama tahu-tahu kan nong bolo pensiun ni berarti mengulama hampir 20 tahun. Jadi kamu mungkin belasan tahun, arong na 25 tahun dan seterusnya. Satu sadari udang arong dope parameter, manang barometer na mengukur. Harus sebetulnya nong diula sahala situai. Alai tugas ta holam bangular. Jala dangalani lilingna dangalani gudangna diulah dihuriaun secara fisik manang waktu dohok materi dangarong nabui mengukuri hola Tuhan do nabui mengukuri songo dia naung diulah sahala situai. Jadi pesan nami itu amang situasi boro di nama lau madalaton pensiunon ala memang gudang do na perubahan na drastis contohnya songon ibasa diri mungkin enggak 30 tahun lebih mengula di huriaun ala yang keperhadado hampir 20 jelas sesuai do aturata malolewa ono puluh sada tahun umurna dang pola dapok jabatan B ido aturata. Jadi otomatis kegiatan pegawai hura ido roha bu ido pimangula lai dibatasi aturata. Jadi pada saat itu bu ido sipata merasa kurang dihargai manang kurang berharga. HP sebetulnya artinya alam doi. Apalagi mana total. Jadi melutung perang pensiun amang tetap maro tu perhobasan mengetong pilihan dohot mertangiang ate asal nangit ter drastis ala natong ko perlui hita apalagi ruason na say manggupu-gupu durung-durung ita palurus-lurus mulak kita jam 3 siya garejaon
nga kebiasaan tabi. Jadi Roma bang, ante, manginum kopi setiap minggu orang kok kopi di situ Roma bang ante, unang pola merasa terdau. Alana sedih do perasaan, molo sahala situ memang luar biasa molobui saha ulah tahun nami. Songan nerok ngamang padita mukur na kaning padita pe gurang ko na sahat situa pe gurang ko na sahat jadi amang nga sahat malah te marak tutuhani manang songo dia pe pangulaun nyamang di huriaon di pasu-pasu mai nagabe mengembangkan pelayanan minimal di HKBP Serangon. Jadi song ni mana bui upasat tami tungoti pe tuhat tama nama masu-masu nang tu inang pe boru libong mulai tema di dukungan naung pinasa ni nang selama marhaladui amang situasi boro di pasu-pasu tu hamba nakin tong doido ang padita sa gurang akalas roha hagabion diakka pino permuna di pasak tuat tamai tuakka tiki nahmatop songonima horas salum. Moda tema atau ultima muse pasahaton cenderamata syanhuria na pinasa nama tauluan didampingan ni amata MPA. Wama mutujulo. Tujulo ma amang situasi boro dohot keluarga. Pas tamu tu amang paling terfot. Sembenang. Jadi di hauna manami nanami ruas ni huriata nuaeng pasahaton ni huriat dama songon tanda kasih berupa kenang-kenangan manang cenderamata tu amang situasi boro dohot inang di patu papi songon kesepakatan di huriat tadoi ganup adong akka perhalado pertona situa pensiun saya na pasahaton ni huriadoi marhite perhaladona alni amanginang songo dia perupani na pinasahat ni huriatta las marohamuna las marohani todimuna horas mahamu makke tujulanon lam tu sehatna damang dainang dot sudiak kapino permuna. Jadi sonari hupasahat kami mak kenang-kenangan non tu amang. Bisa nemam amang do ino. Ola tema noeng pinasa matiki tu amanami situasi boro do keluarga lau pasaton hata mauliate do tata papudi ola tema. Shalom. Perjulo Hamilton di roha tu amat debata pardingga basah
Udu pehita parahi pasom marasiroa ditikyon. Anggiak ma akan uladinggen di pasahat pita. Dapat julu nahu persangapi hami paulagok do akainang. Nahu persangapi hami do ngaku parhalado do inang. Nahu persangapi hami hamua manginang na punghu tadi son. Nahu persangapi hami sung leader. Nahu persangapi hami tim musik. Nahu holong hami tim kreatif live streaming. Perjuluma tapasat tamatiat harata tu materi bata. Saya di pargugu mehita di namangulah nakolota. Iso jong dohami keluarga. Kupasa duhina tahun nikan dokon niku ama winna. Jadi marbabena mamu. Kebetulan situasi kondisi Covid seperti suku-sukudo di roha amang inak ale melate madi Tuhan buhado pas mai benek pensiun roh kana masan ale itulah hidup. Mulai memerdela dulu ni, tulu minggu na lewat, bersai doa melei, ipanggil doa kami Tuhan ni, di ujung ni tahun Tuhan naik persiu doa mi, pamalum maka bersai ton, pasahat Tuhan ido, hagi pasat, mulai membeli Tuhan. So ni ma di hamu amanami saluh na inanami, do napo secara khusus. Nunga mengulau sangat singkat buasa sangat singkat amanginang atar maul hiad hujalo budu hulahonon alai piga mang pendeta ro amang te songo si pirau nan raku folohon di rohaku ada kolohon di hupatahon. Jadi sahab marupani emang 2000 sia mau tidak mau sebelum nape kadong lima sebelum nape amanginang nunga limpe laut dohot calo situa alenggo nama dialo situa sangat berat amanginang ditiki i jadi harga situa nomor sia edi nang buhit dehoninang ikut lupa honor diri ay budu li pahono diri mangulan kalon nakipe amanginang tersentuh namar agenda dong paduahon tersayat irohaku amang te ditiki awal 2020 adong do jajiku molo somar tugas sau ijuluon manang hari tahun manang titing manang dia bagwarna manginang ikon ijuluan daw melayani ale Roma Covid odolah setersen alai natwaria manginang di natal paduahon terjawab do saluhunda hopen siuko emang ido ikoko mangulahon ijuluanna boleh atembe di Tuhan buido saya ulo ni dinggado di bagasara so ngani madi hamu amanami sepajak kamar ulau namang inang so ngondo nidita nomor 64 ayat 2 nang pat nang pamangan nang mata nang roha merdusa do hape alania manginang hami sia keluarga memohon maaf dia kekurangan saya nengot tamu amangi akan nauli mengot tamu asa merhiti tasuk
tau pasu-pasu di hita saluna ot songoni mana bu pasat tami bulati gudang mau pasak rohanami tu hamu sude akan nambak kolongi hami naksoni tu amang pendeta do inang naksoni amang parhalado do keluarga do hotita sade bado nami Tuhan mana pasikopon di ulota sasude botima sia kami hata sawatik moliate. Jadi ngasipul acara ta no aing marede mahita sian nomor 110 ayat 3 laos rim mahita jongjong. Ale di batama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggad dohot nasa ulibasa na mauliutus. Ho pasahat hami masian na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasyang hami pilihanon. Pati buluh na radyo mo dito nga tongan ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohana marhite-hite toddim. Asal hutad dahami godang ni siloleo mituhami asalam girgiri hay madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarabadia maguarmo, say Roma harajomo, say Saut Malomo ni Roham, di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan amardu satu kami. Unang hami to gihutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dami jalo ham pasu-pasu satu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasoron ma damena tutodim amin.
tema, selamat hari Minggu, selamat mengakhiri tahun 2020. Mulak mahita di bagasadami, horas mahita sude.